Dindiŋ meroo miŋ ye a loŋ ko ite maŋ sanji 13 faŋo soto, i ko i ka miŋ ne use Facebook. Andiŋ Facebook i kana a use miŋ ne la. Ɲiŋ kuu blue film doroŋ, ɲiŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko kuu jawolu loŋ. Andiŋ blue film, i ko niŋ i ye a juubee baake, i buka i faŋo muta noo. Andiŋ dindiŋo niŋ ite naata, ite be under age, ite ye wo blue filmoo juubee. Ite be taa miŋ ke la banta, moo le ye wo loŋ. Ite be taa miŋ ke, aniŋ i la wuluulaalu faŋo te wo loŋ. Wala niŋ i taata banta i la wuluulaa ko, i ka bo naa miŋ to, n ka bo naa n na friend kaari la, n ka bo naa jee. A ye a tara ite ye miŋ ke, ite le ye a loŋ, i taata daameŋ, aniŋ ite le ye a loŋ. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be dindiŋolu affect kaŋ baake le. Mobiloo, niŋ i ye mobiloo dii wuluulaa, niŋ i ye mobiloo dii dindiŋolu la, a la mobiloo kisi kisi, a fo a ye i kana blue film use. Aniŋ saayiŋ ɲiŋ TikTok jawoo fo TikTok le ma, ɲiŋ TikTok jawoo miŋ fintita bankoo. I be i nataal le, i ye a send social media, moo bee be a juubee la. Ko ite le ɲiŋ ti, ite le kaari ti, i be kuwo ke la miŋ ye a loŋ ko kuu jawoo be a la. Saayiŋ niŋ i la baadiŋo taata finti i kaŋ wo to, wo TikTok ɲiŋ to, niŋ i baadiŋo taata i jawoo, a ye a fo ko, he, kaari la diŋo mu ɲiŋ ti. Wo kaari diŋo fanaŋ ka ɲiŋ ne. Wo ye a tara i ka i la wuluulaalu le dooyandi, i ka i la wuluulaalu le malundi, i ye kuwo miŋ ke kuu le miŋ ye a loŋ ko kuu jawoo be a la, i maŋ ɲaŋ na a ke la. Wuluulaa ɲanta tere la, niŋ i ye mobiloo dii dindiŋo la, i la mobiloo kisi kisi, i ye a juubee. Haa, bite mobiloo karandaŋo loŋ. I ko le puru karandaŋo, aniŋ ka moolu kunindi fanaŋ. Bari niŋ i ye a dii dindiŋo la, a kisi kisi, a ka minnu juubee, aniŋ a ka minnu ke a la mobiloo kono. I ɲanta wolu bee loŋ na, bari niŋ i ye mobiloo dii dindiŋo la, i ye a bula a faŋ bulu, ite buka a la mobiloo juubee kotenke, i buka a la mobiloo kalamuta kotenke. I ka a fo dindiŋo ye ne ko, feŋ wo feŋ diyaata i ye, a ke i la mobiloo kono, wala feŋ wo feŋ diyaata i ye, a ke i lafita ka miŋ ke. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. Soko saayiŋ ɲiŋ kuwo miŋ be keriŋ, a bee buku le be fintiriŋ, kaatu m be wo le fo. Aniŋ i ye naa juubee, wuluulaa niŋ i ko karambuŋ kendoo, comme i ye i diŋo dundi karambuŋ kendoo to. A ye taa karambuŋ kendoo to, a ye karaŋ. I te soŋ na wo la de, bari i si mobiloo saŋ, maybe iPhone o saŋ karambuŋ dindiŋo ye miŋ ye a loŋ ko, dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ hani futa 18 years faŋ. I ye iPhone o saŋ wo ye, maybe 30 something thousand dollars or 20,000 or 15,000. Aniŋ Gambia school fees maŋ tambi 50. School fees miŋ ye a loŋ ko a seerta, a seerta, a seerta, hani Methodist faŋ, i la school fees maŋ futa 15,000 dollars. Bari n ka wuluulaalu je le, i ka iPhone o saŋ, i ka a taa, i ka a dii diŋo la 15,000 dollars. Wo iPhone kiliŋo, wo le ka naa ka masiiboo taa ka a boyi ite faŋo diŋo kaŋ. Anduŋ wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wuluulaalu, anduŋ niŋ karambuŋ dindiŋolu fanaŋ, i ye naa juubee. Wuluulaa doolu fanaŋ bi jee, niŋ i ko karambuŋo to, contribution o, comme ŋa ɲiŋ contribute, i si wuluulaa moyi complain o la, ɲiŋ na karambuŋo to, a seerta baake le, i la kuwolu siyaata baake le, T-shirt o saŋ, ɲiŋ keta tenteŋ, ŋa ɲiŋ programme le soto, n dunta jee le, n fintita jee le. Bari i diŋo la mobiloo, i ye mobiloo saŋ miŋ ye a loŋ ko a si a promote noo wala a si a ɲaatiliŋ noo la, kaatu n si a fo noo la, a si a ɲaatiliŋ noo kuu la, kuulu miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Because ite diŋo waati wo waati suutoo tilibulaa, a telefonoo be a tuloo to, "Hello darling, I miss you." Ite be a fo la i diŋo ye ko haa, kuni nte le. A ra duŋ wo diŋo be ɲiŋ tiɲaa siloo le kaŋ. Exactly. VM International TV. Jaliŋaalu kontoŋ ne, Alla loodulaalu ɲiŋ ɲaa. VM, wuluulaa niŋ i ye mobiloo dii dindiŋo la, i ko i ka i dadaa le, kaatu i ko fo i ko n ka i dadaa le. Wala ŋa ɲiŋ mobiloo dii i la, bari m maŋ a fo i ye a ke teŋ, i ye a ke. Niŋ i ye mobiloo dii dindiŋo la, a sindi i ye a yaamari. Mobiloo ka moo tiɲaa le, mobiloo ka moo dadaa le. Niŋ i ye mobiloo dii dindiŋo la, a fo a ye ko, ŋa ɲiŋ mobiloo dii i la, bari nte maŋ a fo i ye a ke teŋ de. Anduŋ i ɲanta kuwolu miŋ ke la a kono, i ye wolu bee fo a ye, i kana ɲiŋ video kaari ke i la mobiloo kono. I ka ka ɲiŋ use, i ka ka ɲiŋ use. Wala hani a tuma i ye moo bee fo a ye. Bari time taata, i ka a la mobiloo boŋ, i ka a la mobiloo yoolindi a koto, hani a maŋ a kalamuta, i ye a mobiloo kono search. Miŋ bee be jee, i ye a bee loŋ. Miŋ bee be jee, a ka kuu wo kuu ke a la mobiloo kono, i ye a bee loŋ. Bari niŋ i ye i diŋo bula wo ɲaama, i ye mobiloo saŋ a ye, i ye a bula wo ɲaama, i ko a ye taa duniyaa kono. I ye i faŋ dii moolu la, i ye i faŋ tiɲaa kewolu. A fanaŋ be wo le ke la, a be taa la duniyaa kono, a la kuu wo kuu diyaata a ye, a ye a ke, a be a fo la ko kaatu m baamaa ye a dii n na, bari biriŋ a be a dii n na, a maŋ advice. A maŋ kuma fo n ye miŋ be nte faŋo nafaa la. Dindiŋo be wo le ke la, dindiŋo mu neenee taa le, dindiŋo niŋ i ka a neenee, i ka kuwolu ke a ye, i ka kuma diimaalu fo a ye, i ka kumoolu fo a ye, miŋ ye a loŋ ko a be a nafaa la. A fanaŋ ka bula wolu nooma, i si a je niŋ a ka bo kuu doolu fo la, a be a fo la ko, he, bari nte baamaa ye ɲiŋ ne fo n ye de, a ko n kana ɲiŋ ke. M batu ŋa wo bula jee hani m maŋ wo ke. Niŋ a ka bo ɲiŋ na kuu kendoo ke, kuu kuruŋ ke, a be a fo ko, he, bari m baamaa ye ɲiŋ ne fo n ye de, a ko n kana ɲiŋ ne ke. M batu ŋa wo bula jee hani m maŋ wo ke. Bari niŋ i ye mobiloo saŋ i diŋo ye, wala hani a maŋ ke mobiloo ti, i ye kuu fo, kuu dii dindiŋo la, miŋ ye a tinna ko, niŋ i maŋ advice, a be a faŋ na tiɲaa la. I ye a loŋ niŋ a ye a faŋ tiɲaa, ite faŋo bi naa duŋ noo complain o kono. I keta teŋ ne, i keta teŋ ne, kabiriŋ ɲiŋ mobiloo dunta ite buloo kono, ite ye a bee baŋ teŋ ne, i buka karaŋ, i buka karaŋ. Wo ye a tara i dunta dindiŋo niŋ a la karaŋo le teema. I ye a niŋ a la karaŋo le condemn, i ka a ko i kana karaŋ saayiŋ, kaatu i buka a fo i daa la, kaatu bari i ka wo le ke. I buka dindiŋo yaamari. I ye jukenseŋo video call la, i ka a ye ko i la video kiɲe, video yeŋ taata viral. A taata Facebook o to, wala a taata social media to, moo bee be wo jiibee kaŋ, moolu be a fo la kaari diŋo le ɲiŋ ti, kaari ɲiŋ ne ɲiŋ ti. You know, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka family embarrass baake le, a ka individual embarrass baake le, anduŋ a ka bankoo faŋo embarrass le. Because i be a fo la banku diŋ jamaa le ɲiŋ ti. Ɲiŋ ka programme le ke miŋ ye a loŋ ko, ali a try ali la YouTube channel o visit. M maŋ a loŋ i la YouTube channel o too numaa. VM International TV. VM International TV. Aniŋ Yakam. Aniŋ Yakam. YACAMA. Thank you. Ali a try ali la channel o follow. N ka miŋ fo, ali be a je la le. A ka miŋ ke. It's very important, man, about dindiŋolu la kuwo to. Ali ye a support jee, man, please. Maŋ ɲaŋ na ka mobile o dii dindiŋo la. Sometimes a si iPhone o saŋ, sometimes a si Spark saŋ naa. Spark ɲiŋ be taa la 15,000, 17 ɲoŋ. Bari niŋ i ko a ye ko school fees joo, a be a fo la i ye ko boŋ koto school fees joota n buloo kono. Niŋ i pete, i be a fo la i ye ko, bari donkoŋ doroŋ mobile o ɲiŋ kana wafi. Niŋ i ko i ye ko kana wafi, i be a je la ɲiŋ dindiŋolu be ɲiŋ mobile o muta, i si a bula i poosoo kono, niŋ fenkoo, niŋ masta ko i ye ko ɲiŋ mobile o dii n na, a si a fo i ye ko boŋ koto, ite ɲiŋ masta yakalliŋo, niŋ i maŋ boŋ koto jaŋ. I bee si wo fo jaŋ. Niŋ i pete, i bee si jelu muta, kambandiŋolu faŋ si stand by masta fee, i be a fo la i be masta buutu. Kasi niŋ i be motoo kono, i si kambandiŋolu moyi, ɲiŋ masta be teŋ ne, ɲiŋ masta be teŋ ne, ɲiŋ masta be teŋ ne. Bari niŋ a fati jaŋ, a be bo la koto. Moo wo moo i si a moyi, ɲiŋ masta be teŋ ne. Hani itelu be i faŋ tiɲaa kaŋ ne, i be mobile o muta, i be a samba school, i be mobile, i be i ye school muta kaŋ, i be a jindi kaŋ. Bari masta fanaŋ be a best try kaŋ ne de. Bari a ye ɲiŋ school o ke ɲaameŋ, a maŋ beteyaa de. A ɲanta ka, niŋ dindiŋolu niŋ mobile o naata school, atelu ɲanta ka mobile o muta a ye, since niŋ wuluulaalu maŋ naa, a maŋ ɲaŋ na ka mobile o dii. Very good. Abaraka baake, ali ŋa buloo kosaayi one more time. Wo koolaa ŋa naa programme o ɲiŋ ŋa naa dii moolu la. Niŋ itolu fanaŋ ye daŋ programme o la. Saayiŋ moolu fanaŋ be call ke kaŋ ne. Bari hani bii doroŋ niŋ meŋ lafita ka call ke, 2699555, 2699555, 3699555. Gambia Advice Lab, company moolu, let them, ye finti naŋ, they support you. Futa i ma, i ye a fo i ye n ka ɲiŋ ne ke dindiŋolu la kuwo to. Nte dindiŋolu la kuwo, m buka feeyaa a la. Wala niŋ n fintita dulaa, i ka a fo n ye, hee, n na dindiŋo, n na dindiŋo, m buka feeyaa dindiŋolu la kuwo la. Kabiriŋ i ye wo fo n ye, wo ye n jusoo faŋo le sumayaa. So, dindiŋolu la kuwo ɲiŋ, a try i ye a muta baake. Anduŋ moolu, ali a try, ali ye a support. Use your voice to change the world through VM International TV. VM International TV. Jali ŋa ali kontoŋ ne, ali la loodulaa le ɲiŋ. Subscribe, like and share, because more educative things are coming from you. TV is the best TV. Please don't forget to subscribe, like and share our videos.